Ua mau whamaro ke te koe, ke hei koe whaingamari mau ke mau. Ke mau ngona e reo whai whamoi o a whiona. I ono whaaongo mai ke te mau tolu e toi tapu. Mau kore. Iring mai mau Laumalie ma oni ke whawai vai e mau mo ui. Ka lawa ke mau tui ke ho whola. E hanga he whola e a whiona. O ririu e mea ku mau tui ke ai. Mo mea ku mau mo ui aki. Ke hoa mo finangalo e whiona. Ai ku whainu ki mau tolu ke ai. E he toi tapu. Ia Sisu Christ ko alo ko mau whamo ui. E men ko golke u whangai benga i tawa watap ko toa pe wha a whaket pe me he whareni ka tā mo mo ma whapalu ke whakakota tau proklama whakawike koen mo e lotu tohi tapu ai e koe hala e ko tofa ke whainu hino mea ke tau tui kia i he lotu mo mea ke tau mo ui aki pea ko taitai whiwhia mo lotu maa whana ki mo tolu tau pe o ho eik me kāinga tau whawhelonga ki e tau proklama koe ni Wharape me tau programa Haohaoa, ai au whawhamawhorat pia me he whareni. E ngahi aho tōna ki. O tai pepe moe whaafe lotu maa whana, te mau tōlu, ko whoroha, mo tae o ke lotu, pe ku ke nofo i ha ngahi wheitu, o ku ke ngoi i kai ke whawhanga Laumalie koe i toi tapu, a tā tau ngahi whaenga lotu, koe apio paifkaulo pet palu, i kolomotu a hala suni a kaweka, tonga tapuia, pea koe whika taha woa Waterloo Road i Green Acre, i Senei, ko ki mautoluia, taimi tolu, e whiaf sabat ko tobe, pea moe taimi tolu, e whiaf sabate, i he whaengalotu koe sias baptaiso koe i Anahaina i Honolulu, whiafkautua pasto e tu. Kaike, tau whanau mai fuki he tohi Hepelu, pea koe wahe ono e ni tau wau mai ke na tau ngata i wahe ni mai e tau whakaukau ki he pehe e Hepelu koe matu o tua Laumalie o ku tupu ene mo ui ke matu o tua koe he kuanga no te ringa he whanongo ke whorofora pea mo ene mo ui aki ai whorofora koe pea ku hoko te wahe ono i whakaukau koe o matu o tua Laumalie pea mono mahu inga ke unu atu e tau mo ui gahe koe ki i konga koe ni e wahe ono koe ki i konga koe o ku huu mai ia ke ne hanga whakamahino mai ai mahu inga e matotoa Laumalie e mahino ai ke te tau tolu ai wholofora e o toa pe te tau mo ui aki koe ui e koe ni mea tau moka he pelue me wahe ni maa wahe ono au ke wahe fitu ke whakamatala ke te tau tolu o ku matotoa Laumalie ai mahu inga koe iai ho tau taula eiki lahi i he lakanga whakamerekse te ki aia, koe taura eiki o kulau gea sāme te au honga fulu, koe taura eiki tae ngatai. Kaike, koe ionga koe niu mau inga peke te tau tolu, koe hune whaino hino ki tau tolu ke mau inga, o e matu o tua Laumalie. Ei koe ngai whakakau e tolu henu tau wako ai, ke matu o tua Laumalie. Koe ragi upe heni, koe matu o tua Laumalie. O ku tuiaki atu ki he Haohaoa, nā iloange ko tau hinga. O ikai lava ke toi whakotu fo ou ki tau tolu. Eia koe vesu raki ke walu, Hepelu wahe ono, whanau pe kau lau atu. Ko ia, tau tukua e whakamatala o ngahi ere menit whakakalaisi. Ka tau tuiaki atu ki Haohaoa, o oana tau tanu poa i be he whakatomala me ngahi ngawe mate mo e tui whalala ki he otua, he toka haterine o ngahi baptaiso mo e hiri whakinima, o e toi tu o e pekia, mo e whakamauta e ngata. Pe te rau whai au ka pau e le rei ke whinangalo o e otua. Hei longi nau tolu ne whakamāmangia mua mo kamata ke mea ofa whakahewani, pea ne hoko koe kau inasi i e Laumalie mā oni, pea ne kamata ki hono le rei o e whorofola e otua, mo e ngahi iwi o e tuu ka hoko mai, ka nau hinga pe. Wikai au pito lawa ke te whakafo ou ki nau tolu ke nau whakatomala. He nau karu se whai fo ou ke te nau tolu ai alo e otua, o whai whakahaha pe a hono whakamaha i seuke. Nā moha kere. Aia kua ne inu mia ai uha ku whakatoko ki ai, bea whakatopu ha ngahi a kau, o ku aunga ke te nau tolu, aia o ku ngowe, maa nau tolu, o ku whai tāmboe kina kere ko ia mehe otua. Kau katupu me ai ha kau talatala a moa, o kuri aki ia, bea ku ofi ona whakamala ia, aia ko hono iku a ngā koe vela, ko whawhara tōnu tau e ki.
Whawhitai peke to. Ai, koe matoto Laumalie ta anoa kia Hepelu wahe ono. O ku tuiaki atu ki Haohaoa. Ai, koe hinga Haohaoa heni koe. Whakaawi koe ke matoto Laumalie au pita e tau mo. Tuiaki atu kia. Ni whamarat mga te tau tōre lao Paula Whipai vai tolu koe Haohaoa o ku ne whakangalo e ngai mea e kōhiri. Ka o ku ne kakapa atu. Kumandu mo peki whirea koe ia kakapa atu. Kei talawosi ia ke na maukau he hao whangalahi ka kolomotu apa koe ne whare hao whanga ko kolomotu na tu he me koe tu e fuholo e taimini fuholo ko kolomotu apa na tu pei mua e papa na tohi e kakapatu koe whotu uwhake whekau ko sau whaupula ai hao whangalahi kakapatu ai koe whakaamu e koe kakapatu koe wheitu e whakamatu o tu o whakalau maari e tau moui tauri ake ngai mea e kōhiri tauri ake o tau ngai fuko hiri ko tae hoa me o tua ka tau kakapa ta mea apostolo ke ala ke mea koe na ala mea e eko si sukraisi ke te tau tolu ke whai ai ho tau whakamo ui ai kono ke tau kakapa ke mao ene keresi ko e koe tau tupu whakamatu o tua ke mao ke tau tupu e keresi pe ko ia ai keresi pe ko e eko si sukraisi na he omi o whai ai ko tau whakamo ui nge ka lau ko e fsova he ua tau mo ui be keresi tau moi be I alo ofa, tau moi be I kalasia. Ne kai ka mou ngā aue, koe mea I o mou tui. Ne kai mea tek mou toru e, koe mea mea o tua, ne kai tup mea mou ngai ngā aue, te ria na mou pore. Sige mau inga mea. Tau mo ui be keresi, pa koe keresia koe o inga tala mai. Ewa tama koe ne Hepelu, ke tau tukua, ai ngahi elemenit, ai o koe ngahi elemenit o tau pehe, koe ngai mea ia, koe hange ia, koe ngai mea ia, koe ngai mea lautohi whakasapate na ia peka tau pe, koe ngai mea lautohi pure anga, koe kamatae, koe ngai makatu unga ni koe o e tau tui. E koe ne manaki, tau tupu he ngai elemenit whakakalaisi, pa tau tui aki ai ke Haohaoa. O oa na tau kei nofo ai pe, ai koe ngai mea ni whakalau mai, koe whakatomala me ngai mate, koe ngai elemeni ten ko ton ke tau tupa, ton kamata tau moi whakalau maari a ke tau whakatomala me ngai ngau e mate, koe ngai ngau ko tau pe ku ke whai, o I kai mga tu ungai ho tui ki eko si sukaraisi, koe ngai ngau e mate, au whenge fua ka venga siasi, mo ai emisi nare, kumiholaanga he siasi, pe ko ai ke hoko ke tangata malanga to kua o siasi, koe ngai ngau e mate ko toa ia, o ka ikai mau e tui whalala, kia karaisi, whi mai ka mata ke whakatomala. Whakatomala me ngai ngau e mate ko ia, kono wa ko e tui whalala ke o toa. Mau inga bida tui whalala ki he o toa. He ko e tui ia te ia, biko me mau he taha ko toa pe tui ia. Ia ke kautai tui o toa, ko kautai tui o toa, o ku nau tui nau tolu, ki he ikai ha o toa. Sio koe foi tui ia. Ai tui ki he ikai ha o toa. Ke he pe, ai mea koe o ku huu kia e tau tui. Aia, ko mea umau I ngai ka Hepelu, ke nta mai, ke whakatomala me ngai mate, pe ke tui whalala ki he otua. Pe mo ngai toka terene ngai papitaiso. Aia ko ngai papitaiso, ko koe ke pe mai papitaiso beta. Ko mea ko tui e, ton ke whai I siasi, ai papitaiso e whangi whanau iki, mo e papitaiso e kakai tui. Tau papitaiso e whangi whanau iki o whakahuma e ki nau tolu ke siasi o karaisi, ke ako ne kina ki nau tolu ngai toka te rine ko toa pe ai lotu karistiane. Koe ke nau tutubua ke he aho koe o tui ke toka te rine koe ia. Pa tau papitaiso reo nau toko e kakai tui ki nau tolu. Kono wha koe hiri whakinima, e me maho inga pito hiri whakinima, kono o atuia ai mawhai, whatapui, si kau ngāwe siasi, pe ange mawhai ke teki nau tō. Kau vai whekau, kau ngāwe he ofisi, huri whakinima ki nau tō, koe ange, whatapui ki nau tō ke ngāwe, kono whai, kono nima koe te tu e pekia. Pe kono no koe whakamauta ingata. Sio koe ngai elemeni te whakakalaisi, o kuton ke makatu ungai ai e tau lotu. Ngai mea kato koe, whakatomala, pake tui, pake hiri whakinima papitaiso, hiri whakinima, te tu e pekia whamata. Ang mahu inga ngai mea koe. Kau ton ke tau tupu ai. Koe ngai mea ke tau nofo ai pe ai, tau tupu ai. Ai koe mea ko o reka Hepelu ke toko taho ma tō wharau mahari, o tui aki atu ia. He umon beu tau whai ngai mea koe, whinangaro rei beu toa ke tau whai ves tolu, i ves wha. Ka koe nau tolu au whakamamangia mua pe a kamata ke mea ofa whakahewani. Pe a hoko koe kau inasi e Laumalie maani, pe a kamata ki he lelei e wholai o tua, mue ngahi evi o e tukau. So koe koe ki mahu inga koe,
o ngai mea koe o tau wa o sia i he tau whakatomala pe papitais pe tui falala pe papitaiso pe hei whakinima te tu e pe kia tau sike ngai fule rei o tau inasi ai koe mea ngo ko whaerea ki ai o ku mau inga ke te tau tole ma o kalaisi koe ki tari peo si isu pa ke alua koe ke ririo i mo i ata he ki tari peo si isu kai koe mau ko kalaisi koe mau kakato e fuivi koe whanongi ngai mea koe whakamamangia tau atamai ke tau mamangia ke tau ilo mea ko kovi mea ko tai whiunga koe ngai whakakata kovi o kei whaipe kakai ua mai o ngā he lotu kua webe no mari ka kai hano kau me whakakata koe me koe ton ke ase me ai ko ia he ka kai go so frama mangi ke tau ilo ko me ai kovi ko me tau kamata ke me ofa fa hevani ai tau no peta tol hen ka koe mo ui koe o mo ka hau o mai ko ngai rere ko tau koloai ko ke tau lai i tau ngai koloai mama ko ni he tau kamata ke to ke me ofa hevani ai api go palomis me ko tau fare io tau vive ma i pangi moto i fare hen ka ko fare mo ni ko fare tolonga ka inga tau inas i Laumalie ma no si ke fu ngai lai ko ngau le lei ko ya frainas to Laumalie ma ni ko ke ha ko ui ke tau ilo o tua ke tau tamai pa tau ui ki ai mau pe kore ki ai ko ka kai tau rea mau pe apa tamai tau tala ke tau tamai e tau ngai mea ko toa pe ko he ko tau tamai ne whaki mea le rei ke tau tamai sisu ia e mati wa fit ne whaki mea le rei ke tau kore ke te pe ringa tai ka kusi ke pa ko tau kamata ki ono le rei e forfora tua ka inga ke fo yo no ki motor lau e frofora tua, lau e wahe whae, o te ke nofo ki tohi e si. Ki konga wholofola, koe mea koe ki verse of tatei, o te ke nofo ai, whanki mea koe whanki momo i, kai e whukatoanga, kai e wahe whae ko tau pe, koe whukatoanga wholofola mo ui e ko mai e o tua, ke tau ia ko tau Laumalie, tau kamate kai mo iwi e tuka hoko mai, so koe iwi e o he vani, puke ki tau toko e te tau hinga, ka tau mai rewa, Hepelu e vesiono, ka pau te ke kamata ke ngai rei koe ni ka ke toe hinga pe, o i kai au pito lava, ke toe whakafo o ki tau sai, ue me kai no tala mai to ko no whakamo ui be koe we kai te toi hinga koe. Once saved, always saved. Pa ue be ko ngai e whora si isu, ko rawe i pe. Pe koe si isu koe au hau ke te au, e kai te utoi kapusi, e koe kakai koe whangasipi koe aku, e kai lawa tā ke hamusi me hoku nima. Oku mahina ka te au ngai tala koe kakoeni. Tuku ke whakatokanga ki tau tol e Hepelu, koe wiki o te tau nofo ai pe he mea tatau, e kakai koe toko ne Australia si su pa nofo ai pe o te ke nofo he mea tatau he kai te ke huki lango i ko taria si su ko talat ka koe he kwange pe ka ko to ma e ka kai e taria si su te hariri uia o mo ui ke te sio o ku mo uia si su e ko tonu ko mea utam e ana veve uiro ke taria si ko ke mo uia si su ia te koe so mea mau ingai o tonu ke usio ke besio e taha to pe ke e so ki tamai ka to e hinga pea mai nere ka te au e lava beke ke hinga ia mon bea ta mai ni he toko ga ko hinga e na ke na lot mo oni ki na toka koe pe ko fatoka i moto mandu e te vita na hinga te vita mandu e Moses hinga Moses mandu e Saula hinga Saula pra ki te la fra mandu e siutasi hinga siutasi timasi hinga timasi mahu inga ka bebe ka kai nau li aki ai koloa hevani o ana fi so ke whakalotola hi e puna ke te tau tolu he mau inga e tau tō mau so ke tamai lewa ki whakase lewa ki kongo e ni vesi fitu mo e waru e whamanatu mai kere ka pae tō e uharerei ke kere tupu e akau ka kau aonga iai pe u whaitapu kina kere ko ia ka pae lewa e tō e uhai pe tupu haka kau talatala e pe ka tatala amoa uri aki e mai no whamala ia kere ko ia. Mea tatau, ka pau tō mai ngai tāpua ke o tua ne wholofola, mo ngai fuiwi ko e tuka hoko, ke te tau tolu, mo ina se Laumalie ma ni, kakai ke fuai he tau mo ui ko e akau rei. Fua mai ko e akau talatala mo e tatala, mo mai lewa te tau tolu, ko e akau kovi, ko e akau mala ia. Sai kono wa. Ko e whakau kau hono ua ko e tō mai ke te tau tolu me ki konga ko e ni peheni. Koe matu tō Laumalie, ka ingata meu tuiaki atu ke Haohaoa ne mo ui,
Ka o kune whakamau luta ene whakatua meri aki ene whakawhai taki ke kau hokosi o tala ofa. Ai ka kaigo na holo mua koe, na nau mo ui e tala ofa koe ne eiko si sokaisi, me maroloanga whakasapate, ma teko mea ko uhinga ke, ka pati ka hinga ke te ke au sia maroloanga whakasapate. Ke hau, tō ke te koe uharerei koe ni Laumalie maoni ka ke fua kovi koe, ma hine ke te ke au sia koe, ai mea koe tala ofa ke mai ke te tatu ka koe, koe matuto Laumalie. Mau luta, mau luta au whenga ke tu umau ene whakatua meri ne hanga whinga au hani ene mo ui me ngai koe ka toa pe he ku whai taki ke ka kai koe ne nau osi hokosi tala au whakoni e fulisi toki whalau mai e vai taha koe fulisi e kau mamaloa koe o e lotu toi tapu taike vesi hiwa ke tahani ma whanau peko rau atu ka neonga fuki ku maurea pe he ka ku mātua ki tui se ku whaanga Hea mō tolu e ngai rereina io e ngai mea o ku hoa mo e whakamoui. He tala hei whaitai tō tonu e o tua kene whakangaro i ho mō ngā we mo e ofa ke no wafa na hae e tek mō tolu i ho mō tō koni ke kailotu ai a whoki o ku mō kei whaini. Ka ku mau whakaamu ke haa i a tek mō tolu taki taha hawhenga hange koia. Ke whakamau luta hau mō whakatua meri o au ke ngatanga. Koe wii ke ua te mō hoko koe kau whakapiko piko. Ka koe kau whai taki. O e kakai ko nau hokosi e ngai tala o wha e nau tui mo i ki taki. E koe parahame. Na e whai ha tala o whake o tua pe i he ikai ha toko taha maa o lungaki ke nerea tuki ai koia. Na nerea tuki e nea whio o pe he koawe te umātua ki tāpua ki koe. Pe te umātua ki whakatoko lahi koe. Pe i hono pe he i. Na ne ki taki o ne lawai a tala o wha. Froforotonio tau e ki whawhetai begi o ta. Suke, matoto whalau maari e ia. Koe ngata pe ne tuiaki atu. Koe hi e uniongo ia kua tō e uha le rei ai o tua e uha whakalau maari ai o tua uha lau maari maa o nioni ke te utonu ke tupu pe a fua ia te ia. Paku ne hanga au han to e tala mo mea kato mene mo ui tala rau kia himi koe ka tuke mo ui. Pai ngatai o kune whakamau luta e ne whakato me sei. Neongo o kulea a Hepelu ke si siasi koe ne ka kai koe whai kia to he koutu ke siasi koe ni koe siasi o e kau siu. Ni nau hau ke lotu tohi tapu, pea kua whakatanga i nau tō, pa nau fia pe nau tō, more nau koloa, mo nau uwhare, nau ke vai honga furu. Ka koe ni kukamata ke nau ongo i nau te whakaholoholo mui, me lotu ko ia. Pako mea kuinga ke ai whakatokanga koe na Hepelu, ka pau te morolo mui tō hinga. He kai ke tō lava, ke tō whakafoki magi mō tōlu, he mō tō e kaluse whai fo o, e whakarea e gona tau siukare nei, kaluse whai fo o wai ai alo, o whakahaa no whakamai, he tau mo ui, ak e tau tō e whai kovi pe ak tau tōlu, mo e tau hinga, rotonga nina, e o si tō e uharerei ai o tuake te tau tō. Kai ke, neongo e nerea pehe, ka kune tui, ki si kakai koe ni, e ai pe ngai mea lerei, ke ngai mea e hoa, mo nau whakamo ui. Koe ui he koe ke whaita e to tonu e tu, ai koe ke makatuunga e ne whalala ana ia e tu umau e si kakai koe whai ke e tui koe e tohi koe koe nau lelei koe nau mau, nui ke mau. O whalala he o tua, he koe ke whaita e to tonu e o tua vese o fulu ia, o koe ke ne whakangalo i si nau ngai ngā ue, ai koe ngai ngā ue ko whalau ke e tānoa koe ni, e lawa ke nau ki taki. Nau mate aki e nau lotu, neongo na e to e nau koloa, te tau sio ki ai, ana yang e amu yang e vahe hongo fulu, ne si to e nau koloa. Mea whamui pena nau sio ki ai koe tuto nau ngai whare, whakauha e nau ngai koloa ko toa pe, kai taramai e pelu, na mou fia ai, ho mou ilo, o koe he koloa le leia mo lahiang, o kangai o tua, o tānaki, whakakoloa ki tau tolu, o ka ose tau mou, isu ke, he kai ke ngālo e o tua si nau ngai ngare reiko ia. Mue nau ofa ki he wafa e o tua e nai hā, he nau tokoni ke kai lotu. Ai o nau, ai e ka ainga si ke tokoni ke kai lotu. Mea rea, wita tokoni ke kai lotu. Koe whailonga ia te tau tolu, koe ka kai ki tau tolu, koe tau mo ui i he lotu.
tau tokoni ki singai ka kai lotu pe tama sok nau kei fai pe ne nga nau holo mu nau kei fai pe tokoni ko ia kai bele va Hepelu stata o mo va mu ke hae de moto ta ta hafenga hange ko ia ke whakamau mauluta mo whakatoa meri o ke ngatanga ai ko mea koe whakamau mauluta e nau whakatoa meri o ke ngatanga koe hoko at pe nau whai mea ko ia si nau ngai ngau ke e nau kātaki i ho nau whakatanga i e nau ofa ke huafa e eiki ko si Isu Kraisi o tauhi ene whorofora he koe ofa ke huafa e ke tauhi ene whorofora une tauhi ene talango fua e ke whorofora atua kau whaamu ke whamau mauruta na whatoa mele ke au ke ngatanga koe ke o te nau hoko koe kau whapiko piko ka koe kau whai taki o e ka kai ko nau hokose ngai tala o wha koe mea he nau tui mo ki taki poko mai rea whai taki anga e taha koe palahami nei whai gai tala o whai o tua pe ke mao hatoko taha maa o lunga hake ke rea tuki e o tua he ne tala o wha koe nei whai gai aiko hinga ke whai e palomesi aiko pe koe he koe palomesi upe teo palomesi ia mea pe ko palomesi e o tua ke ufai ai ko to ta ma lunga ke ufai me ko ni ke te ko ka ko fo ko o tua na ne fai ene palomesi ke e palame ne ke ta ta te ma lunga ke o tua pe ko ia na palomesi o tua ki te ia pe te uma tua ki ta po ki ko te uma tua ki fa to la ko so ke palomesi ko ta no ke se ne swa ta nim se ne swa ta fitu se ne swa ta valu ko ta la ofa tua tamai rewa Hepelu vestani pe no pe I na ne ki taki o ne lavai a tala ofa so me mauinga na ne ki taki o ne lavai a tala ofa me mauinga e tau ki taki kainga me mauinga tau ki taki ngai whakatanga ki taki lau I kovi ki taki no whamai ki taki ofa ke whorofora e otua ki taki ke mau luta koe otua ko ne tala ofa ma ke te mau tau te kapua ki koe te umatua ki whakatoko lahi koe o tua o ku whai ke nerea o ku ikai ke whai tai totonu o ku whai ke nerea he kai ringi ne whakangalo he kai ke ne tukuange tau ofa ke no hua wha mo e tau ngai tokoni o ku whai ke si kakai lotu ko toa pe ai bako no whaka o sire vai poini hono tolu ia ko o mai e tara noa koe ni koe vesta hao noa ke wanoa au pe koe matotua whakalau maari o kune ilo ko tau tokoni mālohi. Ke a usia ai amanaki ko tala ofa aki mai. Ko e tau lau e tau moui. Ko li ke loto tatau. Ai ko li e ki loto langi. So ke koe matuto whalau maari une ilo. Ko e uke e tau lai e ni mukwange koe waka. Ka tau lai waka e uri e ki lalo. Tau la kristiane uri e ki langi, ki loto tatau, ki loto hevani. Whanonga lot be vesta hao no ke wanoa o Hepelu wahe ono seuke. O gure aki, a gure a tuki e kakai e te ia o maa olunga. Pea kai ha mo whakakiki, o whakangatangata e hare a tuki. Pea pauai e mea, koe o tua. He ne finangalo ke a siri haa ke ngahi ea o e tala o whahono mata e ririu o en tutu ni koia. Na ne whakamama wha ke hare a tuki. Koe hia, koe mea i he iai a ongo mea ta e maririu e ua. Aia na i kai au pito lawa ke loi ai o tua koia. Ke ai hatau tokoni mahalohi, a ki taua ko ta hola hufanga, ke puke ke amanaki o tala humaki mai. Ai amanaki ko ia o tau mau mo taula tau Laumalie, ko taula mahalohi mo mau luta, pea ko li ke roto tatau. Ai a ko huke a si suma tau tolu ko tau takilele. He ni hoko ko taula e ki lahi, e alunga o merekse te ki o laui I tāniti, furlatonu e tau e ki. Fita I bege to, ai a, matuto fa Laumalie une ilo. Une ilo ko tau tokoni mahalohi, ke tawa usia ai amanaki ko tala ofa ki mai amanaki ko amanaki o hevani he amanaki o malolo anga fra sapate ko ina tau tano ke vaifa ko tau la malohi ko taula e tau moui ko ria ki loto tatau aia ai ko hoko bene tala noa hen he rea tuki e ko ne pehe to ko ka pa ia ha tau whakakiki mo hata ka pau te hanga o palomesi pa te pe te palomesi atu ia mea o kou fua kava atu e otua ko ne pawia e mea ko meu ne tala mai ko hinga ne tano ko ni koia tamare vai koia ko otua ye ne fina ngalo ke a siri ha ke ngai e au e tala ofa hono mata e riu e ne tutu ni ko hinga ne tutu ni ko o ata no malolo anga ko tu no malolo anga talu mei mua
Koe tūtūni koe uta e mariri uia. Koe ia, ia ne whakamamafa ake harea tuki. Koe ia koe mea i ai ongo mea ta e mariri e ua. Aina i kai lava au pito ke loia. Tuka mea tau whawhetai e ka tau atua kai. Puka mea whalala angai ni whorofora. Tuka mea nuk tau uki e ka kai lo tuke. Oua te motu o whawhepake ni whorofora. Mo nofa ngai whetu koe o kunauri ake whorofora e tua tuko alu mea. Tuko hau ke loto i tapu. Koe ui, he koe ngai whetu koe o koe ke loia tau atua tau. Mandu tamai atua ko kinau tolu ko talangata ke whorofora. Tai whi whakaong ke whorofora. Teu talo no me ia vai tolu noa o tala mai e tō e ngai whainga tālai me ngai mamai lai ke te kinau tolu. Ko hiko nau tai whie whakaongo, tai whie whiri ke mo'ui, ko hiko nau moi ko mo'ui whorofora o tua. Ko ia, ko ke loi o tua tau o tua, ko meu tau ilo e whalaanga ni tala ofa, he ko tau o tua, o tai loi ko ne whorofora ko tua pe, o ku tū mau e ko ia, ko tau toko ni malo ia, tau tolu ko ni ko hola huu whanga, o puke tuu ke amanaki o e maloroang whasapa te tala humaki mai i he kosperi. Amanaki ko ia, tau mau e koe taula i o tau Laumalie, koe taula malohi, mo mau luta. Kuri ke loto ta tau sai, mau inga ke te tau tolu ka inga, ai mea koe ni. Whakau ke koe taula, neongo o kuri ia ke kauton ki ia hano mea ko hai ia ke he waka. Hei ka pawe iri e taula koe ke hai ke waka, e more taula ai. Wawewheo no hai o e taula koe ni ke te tau tolu, ke tau moe kainga. O ku hai agi ke te tau tolu, ai fua kawa fo ou, ai otua. Koe ne fua kawa fo ou e utara mai, te utohe e urao ko mouloto, pea e ikai te utohe mana tua mo ngahi anghala. So ke, koe paromes koe ia, hai agi e tau tolu koe mui mai hai koe ni, kai ri taula e tau tuia si Jesu Christ ke loto ta tau koe. Heo mo ilo. Fe pare e kina ki tau tolo e ngai mamahi mo i koe ni sika kai koe ni na e whatangai, na e tutu e nau koloa, na e to e nau koloa, na e manuki, na e whakamai ki nau tolo, whakautane, more e nau koloa, peanga nau kau ngai kau ngā mea si. Wike ki loto ai pe lotu koe nau, more ai o koloa, priake koe o tuaka ke hau koe ke tau whatupu koloa. Si nai be me ngai lau pe he ia na e whai, sika kai koe ni ka nai ikai. Kana o puke mau pe. Fe pare e kina be nau mo ui, he mama koe ni, he ngai mea e mama, ngai haa e mo ui koe ni. Whakawau mau bena mau tala noa i koe whinis na mau ia e ko o si kau kristiane u whakatanga i ngai wheitu ke i mamani. Tau mau pe he, ke hau ngai ke tau tu o whakaloto, ka tau mea whai. He koe unga ko mea ko tala mai si isu ia. Tau whiewhia, hakai langi tau. Si haka i langi tau ho tau, hua tau tolu. Haka ki tau he langi ko tau. Koe ui koe ha, he lahi e tau totongi i he langi. Koe ko siono whakatare i ki nau tolu. Tau haka i langi tau ki tau tolu. Koe ui koe ha, he lahi e tau totongi i he langi. Koe taula malohi e tau tui, ko rima tau tolu ki loto langi. Ko tau takilere, ko si Jesu Christ ko si hui a ki hai. Pea koe ai au ne puke taula e tau tui. E pou e taula ni, Laumalie e hori, ke lau ia e himi. E kapau e ngalo i foau e ngahi peau lahi. Pea more e te au e ngahi tokoni. More ngahi tokoni ko tope, nai whaafai ke te au. E pou e taula koe ni si e kutui. He koe meu tau whaam ke, whanau ke taha, ngai kau whaiaku na na wako iau, ne to ene mo ue. Mana reo ke te au ka inga, umahu inga e tau kore ke o tua, i he taimi ko toa pe. Koe ko whaiako tonga ni, whaiako pe ni, e kong koe na wako i muri ni, umahu inga ke te tau tolu, ke tau kore ke o tua, puke mau e tau tui ma tau whakatoa meri e, ke au ke hoa no tātaha e tau moui, o ke i puke tupe. He ko inga kono mau inga, koe ko si su kraisi ko si hui ke o su toe si, he ko sa tau tō taha tō ki loto. Me mau inga ia. Mata ki tāna koe pōko ne lawa ki eka si isu at koa sione mo pita hua sione ke roto ai tau raik lai. Maheni mo tau raik lai. Pea kore ke whakahu mai a pita. Halo pehe whakaukau e katolika Roma ke kore ka mere ke alo kore ka si isu. Ka wake whimage tau toi kore ka mere ka inga. Kore peka si isu e ko tau takilere e ko tau taula e
Ko ia ia tau la mau luta e tau lotu ko rigi o to hewani. Tau tangi haki e ki tokoni mai hange ko pita tai kaereri. Ma tue ne whakatou tau moloto koe he tai kaereri ne sio ke ngai matangi o mo ui pao kulahi tau ngai matangi. Ki sio ke ngai matangi pa ke tangi haki e ki tokoni mai e ki tokoni mai koe mau kore pe. Tokoni mai ke mau tolu e to maf ke mau tupu ke matu tu whakalau maari e koe ni tala noa ke Hepelu vai o no. Ke ria na mau hinga. Koe hiku whaingata ano tue whakafoki mai mau mo ui o ka mau ka hinga. Kore ke te koe tua ke o mana mau wa inga aki. Hai ofa koe ke whai, ona mau toi whai pa mau toi kalu se whai koe. O toi whakahaha no whakamai koe he mau whai koe. Ke mau tolu ko mau inasi ngai li lei o e tuu ka hoko mai. E tu ke mau tupure kina tu iake atua ke matotua. Mau piki tai ke taulai mau tui kuria ki loto langina eiki. Tāpaki ake mo aia e nā whiwhio e tamaka tu pou ono pe eke taine kuini na naspau me whare o tu pou. Ek paremia me kabineti ina utolo e pure anga pege de mau tolo ka kaio e fonua eki Jesus Christ como famo ui e mento famalo la ke Katarina tohi e gi longa abe tau me famo more be e mare onga tu be fangi longa tau ngai ko mo be se tani tai malanga e folofora tege tu be ai kai lava ke ni wisia e o famalo la ke Katarina tohi ka ngai fare ni fa mari tau programa e whamarat pe tau ori ta family e a moe po pong moe fiaf pong pego e fiaf tana ki mai koe fni e ki o tata e ki whanau pe koe makapuna lau e toi tapu pe mo lotu pe ke lau hawa e wha toi tapu e ako toa pe ke osi toi tapu i o lau he tau ko toa pe ko whara te mutoro ko toa pe kwa mea mai tau programa me tara monu ke ngai ngau ko toa pe malau i mo mea mai mo mea toa whatu